Mae'r arddangosfa Collab Nation yma yn amgueddfa Goreal Gwynedd. Mae'r prosiect Collab Nation yn gweithio mewn 4 rhan. Mae artist yn cychwyn neu llun ar darn o bapur A3, a wedyn mae fo'n postio fo ymlaen i'r artist nesaf ychwanegu ato fo. Mae hyn yn digwydd 4 gwaith tan mae gynnon ni un darn cyfa wedyn wedi gorffan. Mae yna 60 artistiad o 15 gwahanol gwlad yn cymryd rhan yn y prosiect. Mae'r rhan mwyaf yn dod o Gymru a Lloegr, gyda rai sydd yn dod o lleoedd o gwmpas Ewrop fel yr Eidal, Ffrainc, Sbaen ac yr Iseldiroedd. Hefyd mae yna rai yn dod o lleoedd mwy bell fel USA, Taiwan a Australia. Mae'r darn yma fan hyn wedi trafeilio i 4 ban y byd. Di cychwyn y fan hyn yn Gymru Fach, wedyn mae wedi trafeilio i Sbaen, ac yna ymlaen i Taiwan, a wedyn mae wedi dod nôl at Bristol i'r boi yma orffan yn y top. So hwn ydy y darn greiddiol sydd wedi trafeilio trwy'r post mewn tiwb. Mae yna opsiwn wedyn ar gyfer 5 stage, so mae artist sydd wedi cychwyn y darn yn cael y opsiwn i ychwanegu lliw iddo fo, a mae hyn yn gallu digwydd mewn lot o ffyrdd gwahanol. Mi geith nhw ychwanegu lliw yn digidol, neu mae un artist gyda ni hefyd wedi gwneud o mewn dyrlliw a ail-sganio fo nôl i fewn, so mae yna lot o opsiynau beth ni'n gallu gwneud efo hynny. Hanes y darn yma, sef un o ffefrynnau ni yn Collab Nation, ydy mae yna rhyw scene wedi datblygu yma. Mae artist cyntaf wedi gwneud rhyw foi a mae fo'n brywio chydig bach o ideas. A wedyn mae artist nesaf wedi ychwanegu shelf efo lot o gynhwysion yma. So mae yna lot o beth yn digwydd da ni ddim yn ddisgwyl sy'n dod i fyny yn y prosiect. A'n amlwg yn fan hyn, maen nhw rili wedi tynnu at ei gilydd a wneud darn sydd yn deud stori. Mae'r darn yma wedi hefyd cael ei liwio, sydd dwi'n teimlo bod wedi newid yr atmosffer gyfan gwbl. Mae'r boi yn fan hyn wedi cael ei highlightio wan, so mae'r pot yn fama yn rili edrych atho bod o'n cestio gola ar y holl gwydra, a mae'r boi yma wedi dynnu'r cysgod. So, bod ella ddim yn gweld gyn gymaint o detail yn y felly, mae rhyw atmosffer o'r stori rili wedi dod yn fyw fama bron fatha graphic novel. Mae 4 o ni heddiw yn mynd i creu gwaith efo'i gilydd. So, da ni eisiau trio creu a dangos y broses o sut mae collab yn digwydd, cos mae'n very well yn good pan da ni'n siarad amdano fo, ond mae'n rili helpu pobl ddeall beth da ni'n neud pan da ni'n neud un yn fyw. Da ni'n mynd am sort of tropical jungle theme, wbeth da ni just drafod online efo'n gilydd a ballu. I'm a massive history nerd, so I'm going to be doing like an Aztec-style warrior person, so that's what I'm hoping to go for today. Project lle mae pobl yn dod at ei gilydd a gwneud llun ar y cyd. Dwi wedi gwneud chydig o hyn jyst efo ffrindiau blaen, ond dim mor ddifrifol hyn. Nesa i Collab Nation, da ni'n gobeithio wneud prosiect arall, so y 5th prosiect fydd hyn. Da ni'n gobeithio ella ehangu'r prosiect, cael mwy o ddangosfeydd, ella mwy o workshops, cael pobl allanol i joinio fewn, cael y gymuned ella i joinio fewn, a really establish o links rhwng artistiaid a cymuned a gwledydd a ballu a wneud o bach mwy international a rhyw hub o gelf mewn ffordd.